Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel sorti kot Zwe Lafrik. Sesel in rat son premye meday dan sa 13yenm Zwe Lafrik ki pe fer Ghana. Sa ti en meday bronz. Zisteman, sa ti pour okour trwazyenm lazournen konpetisyon judo atraver Pwalinwa Dominique Dugasse. Me domaz, Dugasse ti perdi son konba semifinal repesaz ki fer Sesel i ankor touzour san okenn meday dan sa zwe. Pli pre ki Sesel in arive avek en meday dan sa zwe ti yer, letan Dominique Dugasse i kalifye semifinal repesaz. Repesaz i sa kat kar finalis perdan ki lager kont kanmarad pour meday bronz. An dot mo, nou kapab apel li bann meyer perdan. Pour li ariv sa zistans, Dominique ti ganny son konba 16yenm final kategori plis 100 kilo kont en Ghanéen lo ipon. La sa Pralinwa ti egzers byen son bann teknik e ti pran li 1 minit 17 segonn pour met son oponan ater lo tatami e asir en plas dan kar final. Me domaz, dan kar final i pou perdi par ipon kont en Tinizyen. Sa i fer ki i ti tonm parmi sa kat finalis perdan dan repesaz. Dugasse i byen konmanse, i ganny son premye konba par ipon kont en Angole. Me domaz, i pou perdi son konba semifinal repesaz lo ipon kont en Ezipsyen ki fer i rat sans pour ganny en meday bronz. Performans la ase alaoter, dan mon pe gete. Vi ki kanmenm mon pa'n ganny tro en gran preparasyon pour sa konpetisyon. Pour mwan, dan final bronz, mon ale, mon pa'n mal pouse. Mon ti korek avan dernyen sirtou. Me toudmenm, Dominique, kwa ki'n anpes ou ki ou pa'n kapab fer lo sa dernyen bout la pour ou kapab ganny sa meday bronz? Well, parey mon stratezi ki mon ti vin avek mon plan, mon ti pou bat sa premye, sa Ghana, apre bat sa Tinizyen, mon kapab dan semifinal. Prezan si mon perdi dan final, pou pli fasil pour mwan esper sa enn ki pou fer repesaz. Kapab ganny enn ki en pti pe pli o, be mon plan pa'n marse, mon perdi dan kar final, semifinal. Kar final, apre mon bezwen lager repesaz, ki prezan apre vin pli dir pour mon sans poul. La mon tonm anler ek Ezip pour final bronz. Si mon satisfe, mon lager ek lakour, mon ti war li vreman for, esper lager semifinal avek sa bout Senegal. Mon war li byen lager. Mon ti krwar i pou bat mwan en pe pli vit, me mon kapab reziste li. Mon anpes li fer kontrol lo mwan, ki mon kapab tenir li tou sa letan. Mon byen lager. Si apre se Lezil, be wi, ti kontinyen preparasyon, lantrennman, training camp, konpetisyon, ti pou ganny meday. Mon garanti ou final. Akoz dan poul konpran ti'n tonbe. Apard Dominique, ti osi annan Alexander Kilendo ki ti an aksyon. Li ti dan kategori mwens 100 kilo. Alexander ti fas kont en Angole dan son konba uityenm final. Alexander ti byen konmanse, kot la i pou al gal pour gal avek son oponan. La i pou reziste bann latak sa Angole pour 2 minit 14 segonn. Sa ti'n les krwar ki i ti a kapab kalifye kar final, me apre sa i pou sikonbe, kot la i pou perdi par ipon. Ti annan bokou lespwar osi ki petet Nantenay Finesse ti ava kapab donn Sesel son premye meday kot sa 13yenm zwe. Sa dezyenm meyer atlet pour lannen ti fas kont en Ezipsyen, Ali Hazem, dan son konba uityenm final. Me son prezans lo tatami ti al pour selman 1 minit 23 segonn. La Finesse pou perdi par ipon li osi. Sel judoka fanm ki ti an aksyon yer ti Amanda Payet. Payet ki dan kategori plis 78 kilo e ki dan dernyen Zwe Dezil Madagaskar ti ganny meday larzan sa kategori, ti fas kont en Alzeryen, Sonia Asela. Menm si i ti annan gabari, me sa Alzeryen ti egzers byen son bann teknik, kot la i pou met Payet ater lo tatami apre 1 minit 35 segonn. Donk, ki fer apre trwazyenm lazournen, nou bann judoka pa reisi ganny okenn meday. Apre konpetisyon judo, aprezan lespwar pour Sesel ganny en meday i repoz lo laboks ek atletik. Anfet, konpetisyon laboks in demare ozordi e nou bokser Shane Boniface pou an aksyon dan kategori 67 kilo pli tar aswar ver 10 er diswar ler lokal e i pou kont en Ivwaryen. Bann nazer ti bann premye atlet Seselwa pour compete kot 13yenm Zwe Lafrik Accra, e zot in osi vin premye group atlet Seselwa ki sorti partisip dan sa konpetisyon pour retourn dan pei ozordi apremidi. La, sa premye delegasyon pour fer zot retour ti konpri wit nazer, ensi byen ki sel weightlifter Seselwa ki ti al partisip dan sa zwe, Clementina Agricole. Sa bann atlet ti ganny akeyir kot airport par zot bann manm fanmir ek zanmi, ensi byen ki lantrener naze Robert Sizet. Bann nazer ni enn pa'n reisi kalifye final dan zot levennman, me toudmenm in annan ki'n fer zot personal best dan zot bann levennman. Fodre fer remarke ki dan dernyen Zwe Lafrik 4 an pase, naze ti sel sport ki ti ranport meday pour Sesel e tou ti ranporte par meyer atlet pour lannen 2023, Felicity Passon, ki sa fwa si pa ti dan sa konpetisyon Ghana. Apre, i annan Clementina ki ti fini dan senkyenm pozisyon parmi sis konpetiter dan lev pwa dan son kategori 64 kilo. Konpetisyon li menm i vreman o nivo, zot konnen pour dir African Games, sorry. I pa en ti mini Olenpik. Pour mwan, si Sesel i anvi fer byen dan sa bann tel konpetisyon parey, zot bezwen donn preparasyon pli boner e pli byen osi. Well, mon performans mwan menm, mwan menm mon pa satisfe avek akoz lafason ki mon train. Selman preparasyon li menm li, mon ti pe demann pli boner ki mon pa'n war in vin a tan pour mon kapab konmsi sey catch up pour mon kapab reisi ganny podyonm. Mon en pti pe dezapwente. E menm mon en pe dezapwente avek bann lotorite osi, akoz i annan manrmay osi ki zot pe plenny sanmenm zafer preparasyon. Si zot ti ganny preparasyon, zot ti kapab fer pli byen. So, mwan, pour mwan, konmsi mon ti a voudre pour dir lotorite, zot donn plis preparasyon e pli boner ki zot menm, zot osi, zot ava kontan. Lafrik i en konpetisyon ase o nivo. Mon war li vreman tough pour ariv laba pour reisi ganny at least dan final, ou bezwen train en ta pour kapab arive. Selman konpetisyon an zeneral ti hard overall. Selman mon'n fer ase byen, mon'n fer ganny de PB. Zot sipoze anvoy at least en pe training camp avan sa bann konpetisyon e prepar en pe pli avan pour kapab fer sa bann gran, gran zwe. Lekip li menm pa'n mal perform. I annan tou dimoun i ase fer zot PB. Mwan osi, dan mon senk levennman ki mon'n fer, mon'n ganny mon kat nouvo PB. Mon'n fer bokou amelyorasyon e osi lezot. E wi, nou bann time, e mon proud pour mon bann time ki'n kalifye mwan osi pour bann lezot konpetisyon. Konpare ek mon bann letan ki mon ti fer pour Zwe de Zil, ki mon'n war mon bann letan ki mon'n fer la ki mon ti kapab en pe pli o pour Zwe de Zil. So mon war ki dousman, dousman mon bann letan pe vin pli vit ki mon bann sans pour Zwe de Zil i ava monte. Parey nou konnen pour dir sa konpetisyon i en konpetisyon o nivo. Africa Games i o nivo. Selman nou bann nazer, zot in fer zot laplipar zot bann best time, zot bann PB, e sa nou very satisfe avek zot. Egzakteman, sa ki nou kontan e ki nou'n war la, parey annan Kira, Dorian, e mwan osi li menm, bann zenn nazer, sa nou bann relev pour zot fitir kapab fer monte fyer Sesel. E at the end of the day, ki konpetisyon li menm, manrmay in ganny eksperyans. Sirtou nou bann zenn in ganny bokou leksperyans, akoz parey mon'n dir ou, sa konpetisyon i vreman a la oter. Be manrmay in very ganny leksperyans, apre zot in fer zot PB. E nou very satisfe. E en pti pe, i annan de nazer Seselwa ki ti fer byen dan Zwe de Zil, zot pa dan sa zwe li menm la. En pti pe, ou kapab dir nou akoz zot pa ladan, Simone avek Felicity? Sa larepons mon pa kapab donn ou sa, i an deor mon kontrol. Dan foutbol, dan bann match Premier League ki'n zwe ozordi, i annan Light Stars ki'n perdi 4 gol lo 1 kont Saint Michel dan match zwe amitye, e Pointe Larue Bazaar Brothers in fer match draw 0-0 kont Anse Réunion lo Stad Linite. Antretan, Saint Louis i reste touzour lo bon semen pour ranport tit lig sa sezon. Dan zot match Premier League yer, zot konn zot 11yenm viktwar, e sa ti kont Northern Dynamo. Apre sa viktwar, Saint Louis touzour an tet lo 35 pwen apre zwe 15 match. En match kot keksoz i konmans sofe byen boner ant sa de lekip, i pran St Louis selman zis 1 minit pour zot kree en sans, me shot Tan i pas zis par lao. Se St Louis ki montre en lezer dominasyon dan sa premye lanmwatye, dan 5enm minit, latet Lorenzo Hoareau i fini dan lanmen goalkeeper Liam Esther. De lot kote, Dynamo osi ti pe kree bann sans, dan 14enm minit, lo gran boul Anil Bijou, zis bon pour Kalo ki war son shot fini dan lanmen goalkeeper Michel. Dynamo i kontinyen pouse pour zot ouver skor dan sa match, dan 24enm minit, latet Raj i fini deor. Me St Louis i repran en pe kontrol la apre sa, shot Darrell Damou i pas lwen ek target. Dynamo i reponn 1 minit pli tar, Raj i aranze pour Kalo, me goalkeeper Michel i anpes li skor. Se St Louis ki ti vin pli pre avek en gol lo sa enn aksyon dan 34enm minit, me shot Malgas Tan i fini lo poto e defanser Dynamo i fer sir i tir danze devan son gol. Ler tou ti krwar ki sa premye lanmwatye pou termin 0-0, dan 43enm minit, pas Darian Hoareau i war Lorenzo Hoareau ki bat goalkeeper Esther pour met St Louis 1-0 devan. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip dan sa premye lanmwatye, apre 45 minit zwe, St Louis ti touzour devan 1-0. Dan dezyenm lanmwatye, se sa lekip sorti Nor Mahé ki sorti en pe pli for, byensir ek bi pour zot rod sa gol egalizasyon. Dan 51enm minit, Bijou i fors goalkeeper Michel met boul corner. Se Dynamo ki ti annan en pe plis lanvi zwe dan sa dezyenm lanmwatye, shot Marcus Maya dan 53enm minit i fini lo poto. Me St Louis i reantre en pe dan match dan 57enm minit, sant Gervais Waive zis bon pour Darian Hoareau, me son lese i ti tro fasil pour goalkeeper Esther. Dynamo ti'n merit met keksoz egal dan 64enm minit, me shot Ryan Cupidon i fini drwat dan lanmen goalkeeper Michel. Toudmenm, sa lekip an nwar ek rouz i kontinyen persiste, lo shot Bijou dan 78enm minit, goalkeeper Michel i fer tou byen pour kit St Louis dan match. Me lespwar lekip Dynamo i kase dan 88enm minit, pas Tahiri tonm an bon pour Lorenzo Hoareau, ki skor pour met lekip St Louis 2-0 devan. Ti napa ankor gol dan sa rankont, St Louis i fer viktwar 2-0 apre 90 minit zwe. Performans i pa tro mal, akoz nou ti konnen pour dir Dynamo i osi anba laba, i pou donn nou en bon pe rezistans. So, pour le moman, performans nou satisfe, me selman nou pli satisfe avek 3 pwen. Akoz sa ki nou bezwen pour nou kapab akonpli nou misyon, se Lakoup Lig. Nou pe al all out, all out jihad pour nou kapab konsolid nou pozisyon e al pour 3 pwen, se tou. Mon konnen petet parler siporter i fristre avek nou fason zwe, me selman zot bezwen konpran pour dir nou bezwen 3 pwen pour nou kapab ganny Lakoup Lig. Zoli foutbol i pa pou donn nou Lakoup Lig, me selman nou pe esey nou mye, me mon krwar performans i satisfezan pour nou lo kote coaching panel. E nou next game avek Côte d'Or, mon krwar i pou ankor en tight game, me selman 3 pwen definitivman nou pe al rode. Ti en zoli foutbol pour lekip Dynamo. Malerezman, sa win pa'n vin dan nou kote. E vreman, li anmenmtan, i annan en pti git zis sa bout devan, nou pa'n travay lo la, konmsi pour nou sa skor gol. Me ler tou dimoun i gete, i tann sa skor 2-0, konmsi Dynamo pa'n zwe foutbol, be si dimoun in get foutbol ozordi, mon krwar nou an menm, Dynamo in zwe foutbol, in kree ata sans, selman sa gol menm ki pa'n vini dan nou faver. Sa menm fer sa Saint Louis, Saint Louis mon krwar in ganny son de sans in servi, me foutbol koumsa, nou pa dekouraze ek sa, kontinyen tourn training, tackle sa next game. E nou konpran nou sitiasyon, pwen pe kit nou. An se moman, i difisil, be napa nanryen ki pou enposib osi dan foutbol, kontinyen travay. Zisteman, aksyon foutbol Premier League i kontinyen demen, 4 er apremidi lo Stad Linite, i annan Foresters ki pou rankontre lekip Digwa La Passe, e sa match pou osi an direk dan komanter Radio Foot. Avan sa, 3 er lo Praslin Amitié, i annan Côte d'Or ki pou rankontre lekip Defence Forces. Dan beach soccer, lekip nasyonal Sesel in kit pei ozordi bomaten pour al Durban, Sid Afrik, pour al partisip dan konpetisyon COSAFA. I fer trwazyenm fwa ki Sid Afrik i organiz sa tournwa ki ti konmanse Sesel an 2015. Lekip i konpri 14 zwer ek sis zofisye, e Sesel i dan group A akote pei organizater, Malawi ek Larabi Saoudi. Nou bann zwer pou zwe zot premye match COSAFA le 17 Mars kont Larabi Saoudi. Nou reste touzour dan beach soccer, kot nou vwar rezilta bann match lig ki'n zwe ozordi. I annan Sunrise ki'n fer viktwar 4 gol lo 2 kont nouvo venan Mavericks, e apre dan lot rankont, MLUH in fer viktwar 5 gol lo 3 kont Sorry. E aksyon lig beach soccer pou kontinyen demen kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman, apartir 4 er apremidi, Anse Royale pou rankontre Real Maldives. Apre sa, 5 er en kar, Sky Chef pou zwenn One Stone. E demen pou osi annan konpetisyon bisiklet, L'Union de Seychelles ki pou demar avek zot sezon avek en premye lakours sirkwi ki pou konmanse 1 er apremidi Petit Paris. Bann siklis pou mont kot airport, pas Cascade e apre redesann highway Providence, zot pou fer 12 letour sa sirkwi. Terre de Jeux 2024, en lakours ki ganny fer atraver lemonn le 14 Mars avek bi pour mobiliz bann diferan lanbasad Franse atraver lemonn pour promot lenerzi Zwe Olenpik ek Paralenpik ki pou fer Paris 2024. Sa lakours ti fer ozordi kot Sport Complex NSC Roche Caiman. Sete dan sa lanbyans ki en gran lafoul etidyan ti'n rasanble kot Palais des Sports pour swiv en sesyon warm-up anba gidans Dorothy Isidore ek Williana Dubois. Sa lakours ti demar kot track karting Roche Caiman e in ganny organize par Lanbasad Franse pour Sesel, an kolaborasyon avek Minister Lazenes, Lafanmir e Spor ek Konsey Nasyonal pour Spor. Sa lannen, 146 lanbasad Franse atraver lemonn pe partisip dan sa linisyativ ki anglob tou bann teritwar Franse dan lemonn ki pe promot sa Zwe Olenpik ek Paralenpik ki pou fer Paris an Zilyet 2024. Oui, alors c'est une initiative qui est faite par l'ambassade de France ici aux Seychelles, mais comme dans 146 autres ambassades et consulats à travers le monde, c'est ce label Terre de Jeux 2024 où nous nous préparons à accueillir les Jeux Olympiques de Paris à partir du mois de juillet, à Paris donc, avec ce fun run, cette course de relais où nous nous passons virtuellement le relais à travers le monde. Donc nous avons reçu tout à l'heure le relais du Sri Lanka, de nos collègues du Sri Lanka, et nous allons tout à l'heure repasser ce relais virtuellement aussi, à la fois à la Tanzanie, à la Turquie et aussi à l'Ouganda. It's Olympic year 2024. I think everybody should be happy that there's a games coming up and it will bring world peace. And for me, it's fantastic because I love sports and I want to be. And what does it mean for your country for you to be part of this prestigious event? Yeah, it's give, the baton is changed from Sri Lanka to Seychelles or to France. So we play a major role in it. So Olympics means for me, it's my life. Sa lakours ti ganny organize lannen pase isi Sesel e i ti ganny fer lo semen Mont Fleuri, kot ti vwar partisipasyon zis bann etidyan lekol Franse. Me sa lannen, etidyan sorti dan kat lekol otour Mahé ti partisipe: La Rivière Anglaise, Belonie, Mont Fleuri e byensir lekol Franse. Mon dezoryantaye akoz nou lekol in ganny swazir, in ganny envite pour vin partisipe. E mon war ki sa taye i vreman edan dan en fason. Ti anvi vin reprezant mon lekol pour taye, pour montre ki nou pa zis osi dan ledikasyon, me osi lo kote spor nou kapab. Ti taye pour nou kapab siport nou lekol, kapab fer nou lekol gannyen. Me sa nou vin taye la pour nou kapab fer en pe legzersis pour kas en pe sa vant. Apre lakours, bann etidyan ti pe byen detann zot lekor dan bann pti aktivite amikal, zisteman an promotan bann bon valer spor. E wi, pareman ki bann etidyan in byen amiz zot yer bomaten ler ki sa aktivite ti fer. Ebyen, se la ki nou ariv a lafen nou bilten spor pour ozordi. In en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.